Akari ba Miku kuuma nteere cia Mitheru ibameneretie ngavana Muthomi Njuki nontu bwawe kuremwa kwagirithia barabara ya kuuma Mitheru gwita nteere cia Miku. Baitaririe uti ugaruruku bonete ki moturo yo kuuma ngavana Njuki ayukia utongeria miaka 7 ikulukite, bakienda ngavana ukwithira akigwatanira na MCA wo utiira ugendi na ukamati bikwithira bikiutha. Mati Mugambi naandikithitie matheta ya Kariba. Barabara ya kuuma Mitheru Miku kuthi nkinya Migingo. Aturi ba Mbarainu muthenya wa imunthi baraithukira ngavana Muthomi Njuki bakiugaga naurire kuuma bakumuthuura na gutiri kia kubaruthira Mbarainu kigie na barabara inu kiega. Na atwira e bara njukwani Miku ati akathondeka barabara ya nau Migingo, na agacoka athondeke kieni gia Gituntu. Kuuma ntuku iu atakinya na kairi. Riu aratumire iragita, kiraukire kiragita giauka gia gutukururiria barabara, gikirutaga muretu migundani yetu, gikithikaga kirima, arika kirima riu bakirite ugu kenda muretu wetu uthi. Tukinetwa local people. Twitagwa local people. Riu na ni local people ri, ni iruthaga, na ituthuranaga. Local people jiaumba kuthurana, anga local people ri, jiikura. Tuthuranaga, tuyo tutionaga utethio. Kuringana na akari baba bariuga barabara ino yarumirwe muthetu kuuma mindani yawe ikithikagwa marinya mara marari barabarani inu, na kogu gukaja kuura bationagwa gukurukira nontu ikethirwa yujurite ntaga na mitaro. Menya nontu nika yejire na njira yanarikia na kubua, ni yejire na yoka gukururua na kiragita. Na njira ikurikia na kwinjwa guti bungi cuba induthire. Riu barabara ino ni ona ni ninkuuga ni ikundinia mono, ona kinya kiri aana ba Sande baba kwija kanisani, ndi wa kanisa Miku, na ni antu ni bakuthina mono. Na barabara ino ikari uguo kwona ikari thaa ino, gukeja kuura thaa ino, nontu mbura nikethiite kuura, muburi uria ukagia ona ni munene nkuruki ya uria urari o. Kwogu turenda kuuga atiri, kiri Muthomi Njuki na Kinuthia, gugatuika batiuka kuthondeka njira ino bamirutha bungi, ni bauke bakure muburi ugite atia? Ucoke urari o, nontu kwi maiga marari barabarani na matai na thina. Na muthuro barorotera MCA wa wandi inu na bati Kinuthia na ngavana Njuki bakiugaga babanenkere wira nee bwa gutigira barabara inu ikuruthwa. Indi mwanka imunthi barabara inu itiruthitwe untu yumba gukurukika. Muthomi atwirie aritumire metho, tutikumenya ketho ka metho maurire, ati kana kamathiire ku, ati ukaga gutwonera njira buria yathire, na karabati guticio, ni irakurirwe, na barabara kwi manogu, muteti uyu riu ucokete, uricoka ubirwe nyithi, tio tutisi tukagendagira ku. Athondeka cuka, cuka kwaene, ona ukathua minzi. Ka tukonaga na metho, kuria akurutha kwae cuka. Antu ba Ntonyo bongwa batumbaga kuumira ntuku iji ingi cionthe. Ri mbura yaura, na thaino atigeria ntuku nini yura. Tururia Muthomi Njuki nontu nwe county, nwe president wa county. Karagita iria irari na, ni iretwe grinder, ithondeke barabara. Muthia muthia baugite banenkanirite ntuku 7 barabara inu yumba kuruthwa gwikirwa maramu na kumaranirua. Kethira tugu bakaumba kwithirwa bakirutha maandamano ma kire mbari ino. Bukaga mbemba ri? Butiria. Riu nontu ni aboromirie mbemba iu, augaga ni aturumitie mbemba. Na riu tukinaja tukinakondorua. Nindi twateruka. Riu ndamuromba na heshima jiae, ti no tumwire tutikwendegana. Na no tumwire ona mbemba iu tutikuria. Indi barabara yetu aukia tugite atia? Atuthondekere. Augire tutumire metho. Nkauria kamero mama maku Muthomi ri, kamaragire ndongo babwakwa. Kamaragire ndongo, tukugurire miwani. Tugakugurira miwani baba. Nkiripotera Weru TV kuuma gicigo mbunge kia Mara, mbitagwa Martin Mugambi.